Mo viv dan, kouma dir, mo lizie ouver, mo dormi, kouma dir, enn lizie, kouma dir, enn dimoun pa normal, mo dormi koumsa. Get la mem, minwi, ti ena bel soz, loraz, zekler, mo pa'nn dormi ditou. Kifer? Mo per, pandan mo gagn trwaziem kout koumsa. Eski kot mo pou ale aswar? Delo la pas lor la tou. Pou nou, li bien difikilte pou enn zour, sa dat la, le 4 lematin, mo misie so ser, li res Goodlands, li'nn bizin telefone gramatin boner, deranze, vinn get nou, pou li zwenn nou koumsa, degaze, ramas zot bann zafer, pou li pa ti fasil pou gramatin, nou mem, kan nou leve, nou ena abriti. Me nou, mwa, mo ti espere, nou, si nou pe fer nou mie, nou pe esey ranz nou shelter, nou bann zafer. Me mwa, pou mwa, pou mo prop sel, mo ti oule gouvernman li ranz sa dren la pli vit posib, pou ki demin nou ena enn zanfan ki li pa pas mem mizer ki nou, nou pe pase. Tou nou bann linz ale, tou nou bann bizou, tou nou bann zafer manze, tousala. Mwa, pou mwa, zis sa mo le. Mo pa le nanye plis ki sa.